Lo chelangno harsu, lo chelangno, penap pen ke exam kechenglo. Kalite kolom ta kordun mirpo harang ante. Lo chelangno, lo chelangno. Kachelang nangji ta dopik la. Lapen ke fail det te kalanglo, nephan ke nopak kepak lo, hem pen nangkaplungji. Pi lapu ke konatlo ne kedopo, ana kangsam le. Kacharli nangji te ke-ong su kali. Ating ne bom, charli bom, lapu ansi apor dang bin bom yanti. Exam ketok nangji ke apor ta nangle bomlo. Apor ta kedo kalilo. Lapu le charli bomlote ne apor si chephalangno chotpo. Mo fail detlote dikdar lo kalite. Nephan ke nopak kepak si nangkarjupo. Kanghu alo semarong matiklo, pass vek nangji pute. Apor chepadamde pin pen kanghu alo si semarongpo. Is kema, unit 4 le bo yo kachelang kita. Kalanglo, la-an le. Pini anar le pathom chelangdetpo. Adap thurdap prangpo, isi unit ke chelangdet matiklo. Kalanglo anke, Karbi Anglong district angbong topper kedam ke 100% lo. Arnam le nangsun tuk sitame lake, nangkhang un-elo nephan ke. Oi, kopi, kopi ke keklem mati nang ke. Oh, pi sir, nang bu. Oh, ijoklo, kopilo keklem ke. Oh, dak pun ne topper kedamji ke, latum ta pini ason son si kevang nangji ke. Lo kachelang bo pu joklo nang ke. Oi, tiko, che, oi, tiko sir, penap satlang kedo si yo, lasi lo chelang. Arjulonglo popo, nang ijoklo penap satlang do to ho, lasi lo chelang pasiksak do dei. Dodun joi tu, nang ik satlang do, papidun pame nang, lo pacharli pame nang, nangthang pasiksak do ri, la dodun joi tu nang ik along. Ne mo nangko hahichi andam la, la nanglele tika, la nang ik longlo dodun tu, thangta pasiksak ri dei anta, chokbo. Damnon tipa, pasiksak selo, dodun joi pu ne, nang damle damnon. Oi, pi sir, pon deno nangphan ta, kopilo keklem lo dak la. Oi, matha chepasung re ne ma joklo ne. Thangta nangpasiksak selo nangphan ta. Lo chelang ma chelangno, ne than kang pamelo laphan. Nang dodun joi pu nang long. Oi koi, mobile nangpitha ko. Kedo bor ong ne. O ik joklo, ne game pathu dorlo ko. Daha hong na nangdun tha. Game pathu damlo na. O ik joklo, aning chir ong ne ke, pine pine kecho hormu nangpitha nephan. Besar, vai lo ke, pini ne exam do pu chinilo dak pu mane padisturb dun lap ong he, ipu khlangno lap dei, nangchitho lang lang na ne ke. Hako ahut inut arecho do, laso arecho asopi bangphli do, alang asopi bangphli aphan ta chinghon-o. Oi chano, kopisi lahai amo vangve kelang pen, ili lo kechelang ne padisturb do rara. Amo pai lang thengpi rai rai ne ke. Bo. Pile ma klem pu nenti. Hong ana TV lang damnon. Pepe serial kelang loksi bang ke. La ta langmelo ke, langdun are no papai long. Langdun sopu ko lake. Lale langdun thatha te ne ke. Ha, neme jangnam rong si chelonji meme. Lahe, jangdam non ante da. Nephan ingsamjin pen, lon ke nangpachelang long tha ho. Ne ante thangta nangchelang longle ko. Kamek i aman neme gangnot. Ini kikhom, kanghu alo nangsemar, la-an melo, lasi, dirpo tu. Nephan ta nangrap tha ko, chepaklang seroi lo nang. Hari, kopi mati ko nangchungkring, tension ke nangji. Karbi Anglong pen topper kemariji abang, itum angbong do mati ko, joklo do itum angbong. Kopilo nang mami matha chepasung re ning. La do ko, Karbi Anglong pen topper kelong ke aphi lam ko, exam ke pass ne pass pine, la ning chini ne ke, laso ke sarvai lo dolo. Pini son son exam kedo, chiru si tove kevang ning, ning ke yang ong ko, kali ke konat lo ma ko, exam me pass ke, kaphi lam lo, Karbi Anglong angbong ke topper kevang ni ke lake, 100% lo. Kulki, nang nangchelang labo ko, nangpaklang tu ko de nephan ta. Pass chiji aphan an ke nangchelang, bonsitame, kaprek do-an ke anta, nangphan nangcho akhas ke vang ko ta. Osomar atum, non malomso aphi te, exam ketokji apor, nangchok dapprang ko, lasi nangtum kadokave ta, exam tokte aphrang, nangtum nangmethang, nangmethang, admit card, chi-ulai lapra, la table angsong, bilap non, lapen ke, malomso aphi lote ne, admit card, lahai nangcheck ta vangpo, lapen ke, non malomso aphi inghong chok lote, ne, question paper ta nangronpo, dei. Tangte osomar atum, ne non nangtum aphan question paper nangronpo, lapen ke nangtum, la admit along kedo aling si nangmen pine chirok tu dei. Ho tangte paper. La ta thekji, la ta thekji, la ta thekji, la bang ta thekji. Oter ke, la kechelang ji pulo ne chini mati la nangleji pu. I, noi pula, methang tok patha pathu pu. Ai, temar nam, keman ke kanghu aluk, nangkele ke ison, tak ta nanglele. Non ke koson mani ke, exam ke hingno vek pu, nening keri ke thekser pura, nening hang aling ke chok bere ke chokche. I, exam ke hingno pu niki. Oi joklo, koson ko nang ke. Oi joklo, arjulong le ma. Ako, hini bang than tho. Ai, ko harsu nangphan si pulo ma ko nangthan ni, ne, ni ngoi thekthe ko. tumi, het si ne pisar atum kevang, laso ne pisar atum kevang ajoine tove asopo dopang thang aphan pasiksa, lo anta nangpachelang ta longle, non ke kachelang ta, hati ne thulap khang tang. Sala, pini ke nang ajoine pusi ne exam kehingno nang, ne hem nangpale si nang, nang nang soi ne susi ne, nangphan nang si ne nang theng thek det te, ne men ta ne joklu kali, chelang nang. Konat lo nangli sopo kedo ke? Ha amethang arum nasi do joklu kejuilo, kopi apo? Alam ke, thangta vipsar, bonta apar ne si ne lo kachelang ahut, thangta nangpasiksak duri, nangpasiksak si te ne, chocolate nangpipo pu ne kachechak, laso kachechak si ne, nangkethon, kali te mo nangchongthui det ta, bolam he. La-anvet alam he po, da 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 monte, hapu room anasi do jo, kejuilo, mo pen ta anvet si do. Kalang vipsar, tangte ne damnang dei, ne thon ma. O, tiru adho ke, iliphan ke exam nangphalangno dak, alang ke mek kejang chepar ne, tukan, ne thuke, akereng nangbibi ne nangphan, akereng nangbibi chelang non.